Jisu Khristo no kros ri yagmo ni Bible mtang rao. Mathai 27:33, 34. Abo ni brao Golgotha hing yagnaima zaga wo souh khe, brao bo no mtoi kkha bai dalamo choh mtoi no mkhaing ha. Himba bung abo no slái bai chá ye nai khe bung nung ya. Mark 15 ni 22. Abo ni khe brao Golgotha hing yagnaima zaga wo bung no tuinang ha. Golgotha hingmo khe Belang ni Hathái hingmo sei. Luke 23:33. Akhe brao Belang hing yagnaima zaga wo souhphai khe Jisu no aro wo kros rilai ha. Akhe abo chlangnoi rao no pho Jisu ni yakgra keha, yaksi keha khe toing yag ha.